sekarang malam takbiran dan saya bersama Baicong alias Idul. Sekarang lagi makan-makan ya bersama curut-curut handal. Baicong lagi bertakbiran, suaranya sangat sekali. Jangan hiraukan dia, dia adalah seorang vokalis band, yaitu vokalis hardrock. Dia sangat menghayati takbiran malam hari ini, oke? Kalian yang lagi takbiran terus semangat, oke? Aku bersamamu hari ini, ya. Mantap, mantap. Suara itu. Toples kongguan isine ranggina. Wani.
Siki batanan karo bojone. Alhamdulillah bojo. Lanjut midar oke. Ser. Korok. Ayo. Sapa kowe? Mung dibayar atau keton kowe? Biasa bro lah. Weh, siapa? Wah. Apa ya? Jin tomange metu. Kan Pak, kan di mejat. Itu sih banget. Terus mulai kendel ki ya Safa. Dolah. Bubar. Bandulna kuping. Masa nomor kemedep. Gubet nang gulune, Pak. Cik temenku. Apa ki? Apa? Nomor kemedep turu bae anak kowe lah. Ana peringatan ya, Bro. Hei, Peringatan ya, Bro. iya, Bro. Ngerti, Bro. Yo, langsung melompat. Panik banget. Kupingnya. Yuk pada panik. Gimana? Tahun kemarin ada sesuatu yang teringat? Pelakor ya? Pelakornya ya? Tahun kemarin ya? Insta story lah ya? Ya. Pakailah, masa enggak? Panik enggak? Oke. Foto lah. Yang